بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سورة بلبل بقرانا كنا سورة ياسين قرانا سورة بلبل دولو ina fɔ kʋraná sura bay sura a nyamima ma ni sura ni ajigila makka aya mi ba aya biseŋi ani aya saba ni sura ni a kuma tawhidu kan kusabe ina na aya mʋ jigila maká ʋsiamá bɛ kumala tauhíd ka ñami ma tauhidʋ soɔya bɛɛbɩ akono min ye taohidl oloiya ye bao k kakɛ alwlaesbɛɛbboby k la eleye dnbag ye mima a b' walawalakosɛbɛ alawtala mankutu dɔb kɔnɔ ni ye tahil asmaiwasifati ye abekuma kuma mumunu ka koya ka ani mumunu ka ko aba ni mɔgɔ mu sɔna limanyama

a doo ye maodwɔ ye ni kamɛk maodwɔ ye faniya labɛni kaa ɲasi cidema slaaw salm adoo yɛrɛ bɛ ye a naná si mina si sabatinitɛ a sanad sabatinitɛ baramak ka kɛ ala ni sra ikabo aafanilo sura barakamalo alawtalamaka lo i na fɔkɔrna sratɔɔ bɛ amima nga hadisa da obe da ko hadisa lokata su ran masa wata kabo cire ya rasu allahu ala sallam ma wa kan ki ba ulula wadon yi miye do ba fula ina likun lishe in kwalban wa kwalbal kur'an ya si ni ko dusukun mai fen kilingilin bela ƙorana dusukun kole ya siye ni kuma ka ni masa wata da cire ya rasu allahu ala sallam baran maka kake ala cire kuma kante ko fɛn kelen kelen bɛɛ dusukun b'a la ko dusukun bɛ kuranɛ fana na nka kuranɛ dusukun ye yaasi ye ko kuma de kuma sɛbɛnna ka ɲi ka bɔ ciden yɔrɔ sallallahu alaihi wa sallam a kumakan dɔ fana ye min ye qara surata yasin fi layla asbaha maghfuran la ko ni mɔgɔ min ka yaasi karansu min na yanni dugusa bɛ gɛ ala tala bɛ yafa i Ka lasu ya si miriyama o fana tɛ fɛn sabati ne ya kaboci don yaro sallam. suratu yasin si kudana yaro dolo ni ka karansu su ani dile a ka ika karan wati wata ɲi nka kuma da yɔrɔ mina bara baraji kirkirar limin min ne a ni karan wati kirkirar limin fola ba masu sab na kara na ma telefa kara na kara na wale ma sufa kara akara kafo a kara na wale ima me kana kara ni miriye ka fo ni momi ka kara sufe na kala oye ima be chiden ta ma sallallahu alaihi wasallam ifana kana kara ni miriye ka ni ka kara ko iglum be yafa ka masro mana ka bo chiden yoro sallallahu alaihi wasallam al nasru an akara nafa fakka ka to ni beka ga min ko ni masaba de ka bo chiden yoro sallallahu alaihi wasallam ايكون اولا تي صلى الله <سؤال> عليه وسلم افنا كان بارك ربك عمر ادفاني مي ولي كفو من قرئها فكانما قرى القران عشر مرات نمون غ سوره ياسين قرى قلت له مغبه ان فهم غ قرن شان تنكر وفنا مسبدي كبو تي دين يرو صلى الله عليه وسلم ادفاني مي من دعا وعلى قراءتها كل ليله summa mata mata shahidan Kuni ne mu omi dumila a karanka susu suusu biyu ne sura biyu biyu ne kara ku ne mu omi dumila oka no tilamo otsara abu yi na fa shahidu fere alautala yaro ofenataifen sabatiniye kabo cikin yaro sallallahu ala'asallam nwai ma'a nku na sura dole kurana yaro bai yaro barakama nga kuma be yoro mina ka bari kere kere ni bila sura dola mi mana ka bo chire ni rasul sallallahu alaihi wasallam anya ma bo ula wal maka kenya kere kere ni bila sura do karan chula mi mana ka bo chire ni rasul sallallahu alaihi wasallam anya ma bo ula wal ma ka ira ka foni ka ni sura ni kara ni kunya ka resabe ke iye ni ka ni aya ni kara ni kunya ka resabe ke iye mi mana ka bo chire ni rasul sallallahu alaihi wasallam anya ma bo ula نير افاناكا دمي غادا كيريما وكياني فاراني جيانيغا ادوفاني مي مي بيفلام اوبو لوكاتا صراماس سادي كابو الله صلى الله عليه وسلم من دخل المقابر فقرأ سوره ياسين خفف عنهم يومئذ. وكان له بعدد من فيها حسنات كوني مومدو لا قبر لولا كسوره ياسين قرا الله تعالى به

ani ko ka la dalu ke ka doma kata soro fente mi sabati la ka bo cide yoro sallallahu alaihi wasallam ni mo ngombe fe ka wala wala soro ni ko nyano wala kitabu mo be ni okmala hadisa mo la ben be mo wolo na ma sabati ka bo cide yoro sallallahu alaihi wasallam ani hadisa mo be ni daifulu ulu farafa la nyonga kitabu mo ko no be se ki kose odoma odoimi al mawduat

واتي كلا فنانانا ن دوبي ابيدا كارانسويا دوكاي اوبي كيني بوجي ناكا كلا ناكا سورا كدنا سلام دوما بوجي دولا صلى الله عليه وسلم والمدويري بوجي ميني كاسروكا ياسي كارنا سلام ومبين دوما ابي بوجي دو فرا حامينانكو دو فنانانا وفناتي فين مينا ناكابو الله عليه وسلم كتابو

iya si karana saya bagato ye walma mu'min min ma karana ka iya si karo tigla mo ka kun ni ma karame walma ka karan ye ko ya fabeka ka ama ni bana de fami sabat la ka bochi ro sallallahu alaihi wasallam ci de ka an kara dina la nyam madina da fanilo hamina ko fe fe bila inya sin alahu ta'ala kalima alahu ta'ala wale ye awale wale to fanana alahu ta'ala ka min fina sallallahu alaihi wasallam ani kire fana kan karamina wa to aslamo aya jando ayer la kay ka dina ko ka dina la ni yasi karamo be kala mo wolo ani ni sara fara mi be kala yasi karam wati ni site kiden tabulo ye sallallahu alaihi wasallam ay ala wa talawule wole chola ala ka min fo anyina wole be ka sawye ka do jabi nga nay ka ala talawule wole chola ala ma min fo ayina wole be do fara ay kongo yakka ani wole be do fara gbele yakka وتينا نين نغيي كما سرو فمن بي الله تعالى فهرلا وبين يني يني تغلا من كاد الله تعالى فمن من دي الله تعالى نيكو كي كي بهرين الله تعالى في بيت من ما بولا الله لا اتمادو الله تعالى لا اي جانتوني نكو سبا والله تعالى عالم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته